Kampiyon! K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Oras sa Pilipinas, alas 3:06 na. Good afternoon, K5. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan, K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Mga ka-K5, alas 3 na. Tiyempo na sa pagdulak. Dulak! Ito ang bagong tunog ng 88.7 Dumadagundong, broadcasting live from the City of Love to the world, giving you the best music and the hottest news and public service worldwide, netwide, 24 oras. Ang radyong kampiyon sa serbisyo. 88.7 K5 News FM. Sa 30.7 ang kwento lumalaganap, DJ Macho Kulit. Sa tawanan walang kapantay, mga tawag at kwento sabay-sabay. Sama-sama sa kulitan, halikan at makisaya. Kulitan tayo, tawanan sa ere, kasama si Macho Kulit. Sa K5 News FM, walang pag-aalinlangan. Mawala ang problema, sa loob din ay ilabas. Love life partner, tawag at makisaya wagas. Sa programang Laugh Out Loud, lahat ay welcome. Ikwento ang buhay kahit anong tema. Sama ang barkada, tawanan natin ay di matitinag. Kahit anong suliranin, dito'y ating masusupo. Kulitan tayo, tawanan sa ere. Sa K5 News FM 88.7, wala pag-aalinlangan. Mawala ang problema, sa loob din ay ilabas. Love life partner, tawag at makisaya wagas. Wagas, kulitan TJ na tunay. Sa kanyang boses, problema'y nawawalay. Tawag mo'y mahalaga at dito walang kapantay. Sama-sama sa saya, sa K5 tayo magpakatatag. Kulitan tayo, tawanan sa ere. Sa K5 News FM, walang pag-aalinlangan.
mawala ang problema sa loobin ay ilabas. Love life partner, tawag at makisaya, wagas. Kaya huwag nang mag-atubili, tawag na sa amin DJ Macho Kulit, ang kaibigan sa hirap at ginhawa. Sa 88.7 umaarangkada, kulitan tayo sa K5, tayo'y masaya. Tawanan, kulitan, more fun. Macho Kulit. Kampiyon! Laugh out loud. Laugh out loud. Ang saya-saya, no? More tawanan. Tawanan. More Kulitan. Kulitan. More fun. More fun. Kaupon si Macho Kulit sa Laugh Out Loud. Kampiyon! Kampiyon! Ari na ang gusto sang masa. Ang ginbagong nga programa. More tawanan. Tawanan. More Kulitan. Kulitan. More fun. More fun. Tara na! Dahil ito'y trending na! Mapalapsag bata dulang patutikbalang matambok na lang. Ang saya-saya, no? Gin, pasadya, para tanan, nga! Nangogid ya. Ladies and gentlemen, please welcome Macho Kulit! Macho Kulit sa Laugh Out Loud! Laugh out loud. Todo na to. Musikahan, kulitan, lambingan. Laugh Out Loud! Laugh out loud. Ay, tsaka. Macho Kulit sa Laugh Out Loud! Laugh out loud. On 88.7 K5 News FM. Kampiyon! Ang susunod na programa ay rated SPG. Sus Puriagaba. Kampiyon! Hambal nila. Kung palainom ka kape, mali-malion ka kuno. Pero hambal nila ang bata nga mapisan sang gamay pagdako timba. So dapat hindi ikaw maging mapisan. Ang obrahon mo para hindi ka mapisan, pasimple ka lang ba? Pungko-pungko lang, hindi manghugas pinggan, pabayan ang tanan. Kaya para pagdako mo, asinsado ka. Subong mga ka-K5, kinanglan nato magdiskarte sa aton pangabuhi. Kaya kung wala ka diskarte sa imo nga pagpangabuhi, mabudlayan ka gay kapin pag may mga kabataan ka. May tips karon si Macho Kulit paano maging diskartidor nga tawo. Mamati ka mo din kay Macho Kulit. Kung gusto nyo madulaan ka mo buwas damlag, pamati ka mo din. Oras naton, alas 3:14 na. And this time check is brought to you once by GTX Coffee Mix. May kape ka na, naka-detox ka pa. Hala ka muna pangapi sa mga 3-in-1, 3-in-1, 3-in-1 da. Halin na ka mo sa DTX Coffee Mix. Kiba si Madja Pitieson ka mo da sa Pilakadlaw. Kung hala ka mo enom sa mga 3-in-1. Meron pa yung kape nga 8-in-1 ba? Ano nga kape nga 8-in-1 man? Diriya sa K5 News FM, may DTX Premium Coffee kami. Steviani. Oh, mas manami, mas epektibo. Hindi mabudlay sa pagpangabuhit. Inom ka mo DTX Coffee Mix, nakakape ka na, naka-detox ka pa. Mga ka-K5 naton, subong hapon, tamyaw naton dira sa Sara, tanan naton nga mga naka-hook up na nga sa relay stations sa K5 News FM, maayad-ayad nga hapon sa inyo tanan-tanan. Ang mga taga-Antique, maayad-ayad nga hapon sa inyo tanan-tanan. Sa mga kirida kag kirido, sigihan nyo. Eh wala pa ka muna dakpan. Kasi nagabaligya na drugs, basi ikaw naman ang next nga i-bypass operation.
Oh, halong-halong ka mo ha. Kung balaan nyo gani nga hindi naman nami, untatin nyo na. Ay, dumati ko kano subong ha, ang mga high school student kano ha, kag mga estudyante subong. I-drug test na, bow! Amo nang delikado da. Sa mga estudyante na subong, i-drug test na kamo subong. So maguluhalong kamo da mga ka-K5 naton. Ha? Kay mabudla yung pangabuhi. Well, subong hapon, matamyaw kita, anay. Kampiyon! Ginatamyaw nato ng mga friends naton nga pala utang. Nga si Gigi kag si Roy Roy. Mayong hapon sa inyo, da. Hello, Galia, Erlina. Goles, mayong hapon, ma-chocolate. Shout out na sa bana ko nga si Noel Goles. Dri sa Telecom Compound, Barangay Quintinsala, Saro. Si Asha. Mayong hapon man sa imo, si Vanessa. Good afternoon man sa imo. Thank you, good. Si Rodita sa Canada. Gamati sila subong sa ato na. Ma-chocolate, good afternoon kay John Nilo Dima Vivas. Nagmamati man sila subong sa aton. Mga taga Zaraga. Good afternoon man taga Baluarte. Kaya taga Infante Molo. Langgabol kita nyo ka. Mayang hapon, si Sheng Tirano. Watching. Si B. Odekta Gardose. Gamati man sila nami mangali magkanta sis. Nami ka mangali magkanta sis. Wala kuya sis. Si Jerome Borja. Nagmamati sila subong sa aton. Good afternoon sa inyo tanan-tanan. Well, subong mga ka-K5 ang pamangkot naton sa aton langas-langas question. Kung tagaan ka chance nga maghimo missile, ano imo nga missile nga himuon? Pilaihan ka lupok imo missile? Ako niya guro mapaobra ko missile guro mga 4 ka lupok. Ang una nga lupok tubig. Ang 2 ka lupok kape. 3 ka lupok tinapay. Kag ang 4 nga lupok. Amo na ang gitawag naton nga lupok-lupok. Pero mga ka-K5, kung tagaan ka tsansa nga paobrahon ka missile, for example, i-hire ka bisang Israel to, i-hire ka man sang Iran. Ano bala klase nga missile ang obrahon mo? Ano bala ang korte sang missile ang gusto mo? Di magambal ka nga missile, daan nga baw. Sa Pilipinas, wala ganda missile kung mag-ilinaway kita de. Ang mapalupok lang naton, pitis. Ang aton nga missile, dalugdog. Ambot kung makabato, magkita sa iban nga pungsod kung mag-ilinaway kita. Iba niya missile, galinupan na. Ang aton niya missile, ang mga pitis. Mga paperte. Mga pasirit. Mga piccolo. Ay, ano na yaman? Miss you akon, sir. Miss you akon. Hello. Mayang hapon sa imo, Jerome. May kamatog ka do studio. Mayang hapon, DJ Matt, Discartidor, Kugalia. Shoutouts kay Vera Taxi, driver nga nagahigop DTX Coffee Mix. Mayo na yan. Kaya nagahigop ka sa DTX. Share the live mga ka-K5. Good noon, DJ Matt, watching live in Barangay Algeder, Sara. Buksan ko na ang linya mga ka-K5. Sir Paul, wala gagwa tsura ko. Wala gagwa tsura ko. Tawag na ka mo din sa 0919. Kaluoy ka Sir Paul, hindi nga man. Tawag ka mo din mga ka-K5 Kay Mad Chocolate, tawag ka mo din sa 0919-098-6314 mga ka-K5. Sa Jahonta ni subong ato nga programa. Tawag ka mo di kung tagaan ka mo tsansa nga mag-obra sang inyo nga missile. Ano bala nga shape ang inyo gusto? Kag ano bala color sang inyo nga ipalupok? Butangan nyo bala pulbura? Aramay color kita subong sa line number 2. Hello, may ayad nga hapon. Hello, Sir Matt, nga gwapo. Salamat, Gid. Wala kami nilaw ay. Taga diin ikaw, taga Australia ako taga Hulusulo. Hindi sa bana-bana mo, Sir Matt. Pag bana-bana ko, feeling ko doon ka lang sa lubok. Okay, kung tagaan ka dyan sa gwapo, nga mag-ubra ka sang missile mo, ano gusto mo nga missile ka nga? Gusto ko ya sa missile ko, isa lang kalupok. Isa lang kalupok, pero pila ka bilang patay? Ano ko rin, Sir Matt? Pero mga maximum, kung ako mag-ubra missile, mga 3,000 gross. Mga 3,000. Okay, kung tagaan ka man chance nga mag-ubra ka sang missile, ano ang imo nga mga ingredients sa imo nga missile? Gamita ang tanan naton nga mga utan diri sa Pilipinas nga makita mo. Sige, go. Yung pangunahan nito, Sir Matt,
utan, Sir Matt, mga... Ano nga utan? Ano, Sir Matt? Patula. Patula? Bawat amo na idugang mo sa imo missile, patula? Oo. Bo very healthy na gali ako may goan to gali ang kontra mo nagasanag ang mata kalabasa gali mo ya ingredients. Tapos ano pa gen? Tapos Sir Matt, kalubay. Kalubay. Oh, suabe pag ng mga kalubay. Ano pa gen? Ano pa gen, Sir Matt? Nang tawagan nila, kamuti, Sir Matt. Kamuti. Sige, suabe. Ano ba, Sir Matt, mga blood ko, ng mga kaunuran ng kamuti, Sir Matt, at mga ingredients, Sir Matt. Ate, mo na ang gusto mo nga, ang gusto mo nga ingredients sa imo nga, nga missile, Ano pa ged? Ate, mo na Sir Matt, ako ko naman dumduman. Away ka dumduman? Ay, tipos na lang na wala kami dumduman. Wala do. Ay, nano. May itsura do, avocado. Sige, greet your prince dali. Ano nga sa Sir Matt, ngayong hapon, kay Sir Paul, Sir Lauren, Sir Bon, Sir Flo, at saka Yari, may Rodel Ryan Rostom, kinong Jimmy, ng Elsa Chichi, Jim, Nunoy, Divine, at kay, ng Karen, sa Takas Haro, kay Miss Angela Haro, at saka Jasmine, sa Tabok sa Baharo, ngayong hapon. Kay Vicky Magbanwa, kay Sunshine Magbanwa, sa tubungan ni Loilo. Di ka nang gitanong, pero may banwas ang balat ini si Kapitay Renan Bison, para sa ampiyon na balita, serbisyo publiko kagalingan, Zenilo. K5 News! Renan kan tahabi amon extrobe. Imo ay bitono. Okay, go. Ako si Renan, go. Ako si Renan, Bison sang banate. Para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kagalingawan. Number 1 na kita sa Iloilo. K5 News FM. Paliyog tindugang tanan. Pag imo tono do kanta kasimbahan. Irap bi dire para sa kampiyon nga balita. Okay, irap bi go. Okay. Kabalo ka sang rap. Ako si Renan Bison para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita K5 News FM. Wow! Do bagay kasi dira. Pero kagina to yung kanta mo do iya to yung sa nagakayab dayaya. Te, last na lang be kanta sabi nga pang ano be may kurog-kurog be. Ako si Renan Bison para sa kampiyon nga balita. Serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Ang nagano K5 News FM. Kabe? K5 News FM. Nasa liwata. Ako si Renan Bison. Okay, dali Irap. Dali. Ako si Renan Bison para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Gay ko pa FM. Gay ko. Para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan, K5 News FM. Salamat gid sa imong nga Rosie nga motor. Ay kanami si Morina talented ka gid no. Kung tagaan ka tsansa, nagdamo aton sa mga viewers, baw! Kung tagaan ka tsansa nga mapaubrasang missile mo, ano gusto mo nga missile paubra sa ino? Tawag na ka mo din. Makalabot ko din sa bongsang 70 viewers, mga tag ko 200 pesos ha. 47 viewers pa lang kita. Share the live. Hello, good afternoon, Machocolate. Hello, gali kay Althea Sabinay. Machocolate, gabiring akon putasum. Ano ang dapat ko bulon? Imni isang DTX 500. Ay, grabe na Si Alan Ortega, nagmamati subong sa aton. Mayang hapon, sa Kalinog man. Grabe, Sir Noel, mayang hapon, mga taga-Kalinog na Iloilo, K5 News FM. Upod kami ni Mayor nyo, Panyaga, Bagulang. Mayang hapon sa inyo da. Okay, mandadalin sa utong Virgin sang una, subong. Depende na sa imo ma. Talented Rinan ba? Talented si Rinan, basko giyatingog.
No taga-hulo sululan. Babayi naman subong nga gusto ko manawag. Babayi nga diwalwalan. 0919-098-6314 ang numero nga tuwiri tawgan. Tawag ka mo niya 0919-098-6314 o magtawag sa 0969-071-9481. Ka-K5. Tawag na! Kung tagaan ka mo chance sa mga ka-K5 nga mag-ubra sa inyong missile, ano bala klase nga missile ang obrahon ninyo? Ang galupok bala o kon nagalupad nga wala pakpak? Missile nga makapabusong? Noel, si Sir Noel Takuyo. O paano ta katawgan, Sir Noel? Pwede ta nakatawag sa Messenger, Sir Paul. Hindi, no? Pwede ta tatawagan si Ara. Tawagan tabi si Sir Noel Takuyo. Ay, bongga ni si Sir Noel, oh. Naga-comment sa nga, cool ka no, cool. Cool, tiyo, takasaraw. Ayun nga, ponso mo, ah. Good afternoon, man, sa mga friends nato, Andri sa Banate. Nga nagpamati subong sa aton sa mga baho, likod, baho, matama yung hapon. Oh, kasadya lang matchocolate sa programa. Okay, 56 viewers na kita. Kung makalapod kita karon sa 70 viewers, mga tag si matchocolate sang 200 pesos. Share the live, share the live, share the live. Shout out sa mga taga-habaga, mahabang parang Batangas. Nagmamati sila sumong sa aton. Sir Matt, mayong hapon. Hello, gali kay Joel. Kay Joel Cabalero Vlogs. Mayong hapon sa imo. Grabe, nagka-PM na sila. Mayong hapon, shout out kay Sir EJ Cordoba. Halong kagid permi sa imo nga obra. Halin sa imo nga friends nga si Kim. Mayong hapon sa imo, Sir Kim. Oo. Igatamyaw man natin, arami caller na subong sa line number 46. So, i-check natin aton linya sa line number 46. Hello, mayong hapon. Hello, mayong hapon. Hindi ka magsabat. Hindi magsabat, abuyan ko balay mo gasol. Anong ngalan mo? Alan. Ay, ano niya man? Ano imo nga? Ano imo ngalan? Alan. Ay, mo kini mo ko managpakot. Liwat, ano imo ngalan? Alan. Alan, taga diin ikaw, Alan. Dito. Ano imo apelyido? Puan? Alan Puan? Ano? Checking upgrade. Ano na? Napatatan live. Damo aton viewers. So, Alan, taga diin ka? Ay, ano na akong caller, man? Tadlo nga magambal, Alan. Tadlo nga, idusok utok mo karon. Ano imo ngalan? Alan. Alan, taga diin ikaw, Alan. Ninog. Ninog. Main Road? Ninog. Ninog. Ilo. Linog? Eh, hindi mo linog. 4th floor kami daan, di. Kasi karon matayog kami, di. Pila na imo edad, gwapo? 30? Di ko kay chindi, 30 o kon kanta. 30 na imo edad? Sige. Andali lang gid. Ano ikaw hindi ko kay chindi, ginahungod mo na tingog mo kon inborn mo gid na? Ibon. Ibon? Ibon. Ibon? Ano, pispis? Ano? Hello. Hello, Noel? Ikaw nagli si Noel? Alan. Si Alan. Ay, ano niya nga akong caller mo? Diyos ko! Tado nga bala magamba ito ganimo mo kuya yapon pakot. Okay, taga diin ikaw liwat. Hello? Ay, ano niyo man ay paluoy man Talagsan ang tabla makakuha sa color. Among paning nadangtan naton. Ano ni ang pakabuhi naton? Kadyawan ta. Tawag liwat. Si Alan Sergale. Salamat ako na kapi sa imo DJ Mad Chocolate. Mayang hapon si imo si Ana. Ana bayo, ana laba, ana utang, ana bayan.
Mayong hapon. Kahilaw gali kay An-An. An-An, buni ali po nga hadhad. Mayong hapon. Grabe, bagay do. Tamyawa di ma-chocolate ang mga taga-doctors nga mga estudyante. Patay-patay kadlaw. Wow, mayong hapon sa mga taga-doctors. Grabe ba? O, tawgan, taka maliwat. Sino na pwede tawgan? Si Rinaldo Karumay. O, Rinaldo, mayong hapon sa imo dira. Kay Alan Ortega. O, mayong hapon. Sa Kalinog, Ililo, K5. O, mayong hapon. Kay Sir Alan Ortega. O, nagamati subong sa aton. Good afternoon. O, bag-o lang okay. Pwede patamyaw, Sir Matt, si Joel Caballero Vlogs. O, nagamati sila subong. Basta share nyo ang amon yung live, Makalabot kita karon 70 viewers, mga tag si Machocolate 200 pesos. Malabot kita sa 100 viewers, mga K5, natural, mga tag si Machocolate sang 500 pesos. Plus baldi kag banga. Oh, grabe. Mga K5 naton, tawag ka mo na di. 0919-098-6314. O, pauna-una ka mo di sa bata. O, ari mga K5, mahatag ako sang code number. Dapat ilista nyo da sa inyo nga cellphone. For example, mahambal ako ang code number 13344. Okay? Pagbalik ko na karon, before ako mag-end, mahaboy naman ako sang number nga code na naman. Pag na-complete yun na ang code, tawag ka mo di sa akon kay tagaan ta ka mo sang 150 pesos nga GCash. Ang ulihi, hindi makadaog. Ang una, madaogin. Okay? Duwa ko lang suliton, mga ka-K5, Tawag ka mo di karon, Okay, ang first number naton o first code nga ihatag ni Machocolate sa aton nga para magadaog ka mo sa nga 150 pesos, amo ang aton nga code number 1. Pamati tanan-tanan, Code number 1, JGG155 KNVCG. Liwaton ko, duwa lang kasulit. JGG155 KNVCG. O, hindi nyo pag-type na, Iputang sa inyong cellphone. Ipagbalik ni Machocolate, mahatag ko liwat sang code. 3 ka code. Para magadaog ikaw sang 150 pesos. Gapamati ka na, nagadaog ka pa. Hindi na magreklamo. Magabalik si Machocolate sa 88.7. Ang number 1 yung radio station, hindi matumba. Wala ka katulog. Permi Gabugtaw. 88.7 K5 News FM. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo. Sa kapagtilaw, sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang na magatuhaw, sa tagsa kapagbutaw, at yung lang na panundungon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, ibatan ng problema, magtangon kang magluhog sa bagunga paglaho. Wala sang maya ay bisan nanuman kabudlay, wala sang maya ay bisan nanuman kadugay. 2016, sa Olimpiado ako ni Copper Meeting. Before ko na Mexico, almost a decade ago, ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko nag-grow. Dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko. Dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil para actually sa mga pagkilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagkapasay sa akin was ang trust and confidence of the CEO sa akin. Budlay, magkapira,
sa tao na nagsalit sa ako. Paghihinaan, magaluya lang, pero tuluyan lang. Magpapadayon sa lahat. Yes, wala pa yan na. Ubot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan ta sa kalipay. Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay. Wala sang baya ay bisan anuman kadugay. Sa naaman ni Iyon, ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapan, o kung mas kilala bilang Manilay Manil. Halos 4 ka tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Nick. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakot na desisyon ang pagbalhin sa digital media santo. Apan, nagpasanod ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagpistingan, wala din ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayuhan ang tanan nga pagpangabudlay sa aktivisyo kag dedikasyon. Naging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadagatan naging panganguyuan ko. Salamat gid Dr. Niuy sa paghatag sa akon sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalagan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga habilin nga handurawan. Kita padayon nga magahugpong bangod wala sang payaay, bisan anuman. Handa ang palangga, serbisyo hindi madula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Pahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kang mag-iwong sa bagko nga paglao. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pagwork sa K5 News FM no tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no na molded sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Doc Ramil na magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Kulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay.
wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra ka empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati ako through the leadership of Dr. Minhoy. Isa na kabudlay. Sa 30.7 ang kwento lumalaganap, DJ Macho Kulit. Sa tawanan walang kapantay, mga tawag at kwento sabay-sabay. Sama-sama sa kulitan, halikan at makisaya. Kulitan tayo, tawanan sa ere, kasama si Macho Kulit. Sa K5 News FM, walang pag-aalinlangan. Mawala ang problema, sa loob din ay ilabas. Love life partner, tawag at makisaya wagas. Sa programang Laugh Out Loud, lahat ay welcome. Ikwento ang buhay kahit anong tema. Sama ang barkada, tawanan natin ay di matitinag. Kahit anong suliranin, dito'y ating masusupo. Kulitan tayo, tawanan sa ere. Sa K5 News FM 88.7, walang pag-aalinlangan. Mawala ang problema, sa loob din ay ilabas. Love life partner, tawag at makisaya wagas. Wagas, kulitan TJ na tunay. Sa kanyang boses, problema'y nawawalay. Tawag mo'y mahalaga at dito'y walang kapantay. Sama-sama sa saya, sa K5 tayo magpakatatag. Kulitan tayo, tawanan sa ere. Sa K5 News FM, walang pag-aalinlangan. Mawala ang problema, sa loob din ay ilabas. Love life partner, tawag at makisaya wagas. Wagas. 88.7 K5 News of FM42 after 3. Good afternoon. Ayun no viewers ta. Hindi ko kapili karon kahatag sang code ko hindi maglabot aton 50 ang aton nga eyeballs. Dapat maka 50 kita para makasend liwat si Machocolate sang code. Para magadaog ka mo sa aton nga 150 pesos. Share the live, patamyaw Machocolate sa mga tinahon ni Boss Roger. Nakatutok sila subong si aton si Junella, Jory Mark, John Mark, Nunoy, Java Nelson, Jason from Guimaras, gamatigid kami Machocolate. Si Jed, happy birthday lang kay Joven Galas Machocolate ngayong hapon. DJ Machocolate o kon akon nga missile nga ginimo araada mo lansang kag damo ipalupok ko sa sungad sang mga chismusa kag libakera lantahon tabi ko makapanglibak pa sila. Amo nang problema dala. Kay makalaubos sila fatal. Wala na sang away. Kay obos na sila nagkalamatay. Pa-shout out! Machocolate from Nabigtasan, La Paz. Good afternoon. Ngayong hapon sa inyo. Inom kita Machocolate sang kape. Inom ka mo DTX Coffee Mix. Inom ka mo D3 Bio mga K5. Kung ikaw naman medyo baho ka da, habon sa DTX Beauty Soap. Reveal your natural beauty. Sa mga tatay na naton nga wala gigalabing-labing sinanay sa inyo, hindi ba kalipati mag-inom sang D-Extend Food Supplement for Men. Hello, gali kay Sir Gabriel. Hello Sir Gabriel, mayong ngapon sa inyo. Gamamati man kami diya, kaga mag-utoy-utoy man kadlaw, madamo king salamat Sir Gabriel. Kampiyon. Tamibon ko lang bago na mo nga driver nga si Juji Pogi. Abaw, good afternoon sa imo Sir Juji. Kay Sir Paul kag kay Matt. Mayong ngapon sa inyo tanan-tanan dira. Sir Gabriel, good afternoon sa inyo tanan-tanan da. And also gali sa mga friends naton nga nakatutok man. Pamatigig kami ni Subong. Good afternoon Machocolate. Pa-shout out Manda. Hello Sir Ray, pag-ola ko kita sa imo nga message, pasensya agad. Pa-shout out Manda sa imo sir Pamati kami din Subong sa Suzuki Auto Iloilo. Kagupod namon si SG Salmoren. Mayang hapon sa imo SG. Good afternoon. Si Sir Ray Ferrari man ako doon sa lakyan. Mayang hapon Sir Ferrer.
Mayang hapon, always support to you, sir. Thank you so much, Gid, sa mga supporters natin. Mayang hapon, Sir Matt, patamiyaw ko lang nagali si Caballero and the Fernandez family nga nag-always ka nagkapamati sa Cave News of Fam Iloilo. Ilabi na gid sa imo from North Baluarte, Molo. Kanday Alma, Fernandez, Richard, Bensorto, Freezer, Fernandez, Jury, Caballero. Thank you so much, gid Sir Matt Chocolate. May heart kag kupo-kupo. Hello mo yung hapon. And also gili kay Sir Gabriel. May hapon daliwat sa imo, sir. Mayang hapon sa tanan naton nga mga suki sa kanginan. Sir Ray Ferrer Ibudan. Mayang hapon sa imo. Patamyaw sa tanan ng mga taga Stanley Talabahan. Labi na gid kay Samantha Nicole. Kay Samantha Nicole, mayang hapon sa imo, Samantha Nicole. Kampiyon. Pilario, mayang hapon, alias Agi. Kay Angelo Cameros. Vani nga natuyo kag kay MM nga iya itsura daw bakiras. Oh, grabe itsura ni MM ba? Daw bakiras. MM nga Gamarites. Gamati sila sumong sa aton. Okay mga ka-K5, buksan ko liwat ang linya. Tawagan mo sa 0919-098-6314 mga ka-K5. Tawag na kamo di mga ka-K5 para sa Jahon tani. Oo. Mga ka-K5 naton sa Jagid niya. Yan, nagpamati siya subong sa aton. Thank you so much, kid. Good afternoon sa kay Alfred May Albanuze. Yan, nagpamati masubong sa aton. Good afternoon sa inyo tanan-tanan. Hello, magaling kay Attorney Benz. Gumati man sila subong sa aton. Good afternoon. Okay, buksan ko linya liwat mga ka-K5. 0919-098-6314 o 0969-0719431. O tawag ka mo din kay sa Jahonta ni kung tagaan ka tsansa nga mag-ubra sang imo nga missiles. Ano klase missiles imo ubrahon? May caller ka na subong sa line number 1. Hello, mayad-ayad nga hapon. Hello, mayong hapon. Kung FB10 malang imo, face pa ang imo nga load, hindi na magtawag. Ayun nga po. Tawag na kamo diliwaton kung number nga gusto nyo tawagan, 0919-098-6314 mga ka-K5, tawag na kamo diri. Liwaton ko ha, number nga pwede nyo tawagan, 0919-098-6314. Magtawag sa 0969-0719481 ka-K5, tawag na kamo. Good afternoon, DJ Macho. Always mamatik sa hamtik antike. Gina-shoutout ko lang nagali ang akon nga pinaka-cute nga hinablos nga si Luna Kapeta DJ Mata, DJ X Coffee Mix. Thank you so much, Ma'am Kate Alidro. Alidro, hello, mayong hapon sa imo, ma'am. Hello kay Roy Birondo. Namamati man subong sa aton. Good afternoon, dira sa Alalasan, Lapuz. Good afternoon sa Kapesa, maayad-ayad nga hapon, mga taga-Kapesa, dira. Salamat, yeah. Thank you so much sa mga friends natin. Hello sa mga friends naman. Hello kay Resly Billones. Yan nagawamati man subong sa aton. Good afternoon. Tami ako man mga friends naton nga si Elmer Jade Pillones sang Uton. Kampiyon. May nga pon sa inyo tanan-tanan. Good afternoon. Kay Rance Joseph Lacson. Good afternoon man sa imo. Gapamati man sila subong sa aton na. Diri naka-live sa K5 News FM. Salamat gid. May caller kita sa line number 2. Hello, good afternoon.
Hello? Palayo mo na yung radyo sa cellphone mo palangga. Palayo. Anong ngalan mo? Mayong hapon? Mayong hapon Palayo mo nga cellphone. Ako na naman, ayan sir. Ayos, kaya para hindi mag-feedback Anong ngalan mo? Camilo. Ano? Alex Physical po. Tatlo nga pala. Ano? Alex Physical po. Okay. Taga diin ikaw? Taga Barangay Ligani. Mayong hapon. Ano? Taga Ligani, sir. Taga Liganes ikaw. Pila na edad mo, gwapo? 24. Wow, virgin? Yes! Paano mo nabalaan nga virgin ka? Hindi ba huutan? Hindi ba hukodal? Ano? Bugrong sabat! Gwapo? Hello? Matapungulay ka sa akon? Huwag ka sabat tao! Gwapo, kung tagaan ka tsansa nga mag-obra sa missiles, ano gusto mo nga missiles obrahon mo? Sulinya? Ha? Ang ano man? Kung tagaan ka... Oo. Ang gamay giya ng plus nga blang missile ba? Ano man? Hello? Hello? Oo. Ay, ano ni man? Tado nga magsabat bala, dobog mo yan. Kampiyon! Huwag daw signal na, be. Oo. Ate, okay lang. Ate, sige lang. Kung tagaan ka tsansa mag-ubra ka sa missile, ano gusto mo obrahon? Ang missile nga, ano ba? Missile nga, ano? Ay, sus. Ang missile nga, buga puti nga, missile nga nagabuga puti. Buraya puti. Ayos Tapos, di mo na palukpo na sa may Israel o kung sa Cambodia o kung sa Iran. Sa Iran lang, anaya. Sa Iran? Tamyawan na mga upol, mga buhok. Tamyawan na mga upod mo. Dali. Ano? Tamyaw na balada mo pa istorya Ano to? Ang balimat chocolate, tamyaw ka na pang tamyawada mga upod mo nga kuging. Tamyaw ko no? Hindi pa gid. Ikaw manon. Ha? Ay, hindi ka magsabat na wagod ko number nyo. Hello? Hello? Mayong hapon? Ano ka, abogado? Anong ngalan mo ya? Si Wilbert Si Wilbert. Pila edad ni Wilbert? Bata pa, 21. Bata pa. Wilbert, may asawa na si Toto Wilbert? Kampiyon! Wala pa kung dati pwede mo ko pangitaan. Uy! Ano gusto mo sa isa ka babae, Habaho ba? Ano? Ang sugar mami, bilang damo korpa. Sugar mami, majapitison ka na yan. Ate, sige, buwas, tawag ka din sa akon, pangitaan, ta ka sugar mami. Dapat pagpatak alas 3, tawag ka na din sa akon para damo ta color, okay? Sige O pangitaan ta ka sugar mami, nga itsura daw pangadlay, okay? Hindi pwede ang nabay sa marma. Ay, tiko may mabarsamar malang ikaw ang mangita. Ngita ka to sa puras, nagsagigato. Hindi ka di manawag sa kipay. Tunog ka na. Ha? Sa Team Peter lang para may life plan. Muna yan. Ate, sige, tawain mo na mga amigo, sir, Oo, shout out lang na sa mga construction boys ang Burgos sa Magdalo mapagyan mo lang na. Tuntiro pa ko Solti Di sige, lawagan. Ano gusto mo lawagan mo number mo ba? Sabi ma-PM pa na karon sa imo? Ano lang, number i-message ko lang, be.
I-message mo lang. Di sino na makakita? Ako? Ay, dapat tilawagon, Det. Oo, imo na yung number. Kung gusto mo lawagon, number mo, tilawagon. Di ba, ikaroon matatawag kinbiyay sa akon? Ate, problema mo na iya? Ate, sige, salamat kay sir sa imo, sir, nga Thank you so much. Why ka na-i-greet, Subong? Why ka na-i-greet? Ginag-greet ko lang rin mga pamilya ko. Long life. Long life. Sino pa ginang gusto mo da ipag-greet? Di mga upod ka pagida? Ariyo, si Kurikong Bangaw. Aba, pero tinga ngalan ba? Diba ho ka Diyos ba? Ano ba si Bardo? Si Bart. Mo na. Hindi mo na Bart. Balik mo po. Sir, madamo nga salamat sa inyong pagtawag sa 88.7. Thank you so much. Salamat, kid. Mga ka-K5 na ito, tawag na kamo diri mga ka-K5. Iti sa Jahon tani naton nga programa. Alas 3:56 na mga ka-K5. 88.7 K5 News FM Philippines. Ba, grabe ni. Sa mga friends naton nga nagapamati da permi. Tawag na kamo di sa amon. Kag mag-enjoy kita permi sa 88.7. Tamiyaw ko man si Roslyn Magapa. Nga nagapamati sa bong sa aton. Roslyn Magapa, may ayad nga hapon sa imo dira. Kag sa mga friends naton diri sa may Punta Tala. Punta Tala Haro. Nga nagapamati sa bong sa aton nga programa. Thank you so much sa inyo. Natamiyaw ko man mga friends naton diri sa Benedicto Haro. Si Almaray, si Velis, kag si Jop Jop. Kaya pamati subong sa aton maayad-ayad nga hapon sa inyo tanan-tanan. Thank you, God. Mga friends naton diri sa may Haro. Maayad-ayad nga hapon sa inyo tanan-tanan mga taga-Haro. Thank you man sa friends naton nga si Albert Benyola. Kag si Mayumi. Mayang hapon sa imo Mayumi. Mayumi kini ngalan naman. Basi isa Mayuma ni siya nagabo. Grabe nga ngalan Mayumi. Si Cherry Ann mayang hapon. Si Geralda Barcicas. Gagapatay-patay kadlaw. Kay Nineth Taso Hermeliosa. Gapamati man subong sa ato. Mga ka-K5 naton. Wala na kita sa tiyempo mga ka-K5 Ay alas 4 na. Magabulos na ang drama sang Rehas. Bantayan ninyo kung ano ang kasugpon sang Rehas. Ano na ayhan ang kasugpon sang Rehas. Ginatamyaw na ton si Sir Richard. May ngapon sa imo Sir Richard Bertoso. May ngapon sa imo. Pa-shout out ko no kay Cedric Hamero. Kay Cedric Hamero, may ngapon sa imo. Good afternoon sa imo da Cedric Hamero. Kag sa mga friends naton diri sa may Kalumpang na nagapamati sa K5 News FM. Mayang hapon sa kay Ma'am Rayo. Gumati ba subong shout out ma chocolate sa kay Ma'am Prilly Rose Gabatanga alias Pinkay. Kag Ma'am Putot Huanga sang barangay Ingori. Mayong hapon sa inyo. Kay Ma'am Aryan kay Sir Joe Torres na sa Ingori La Paz. Good afternoon. Kag kay Alexis Galpo kaling kay Gray. Mga ka-K5, madamo nga salamat sa inyo sa tanang may mga birthday dira. Happy birthday sa tanang nga wala handa hipo sa baba. Sa tanan may mga piyesta dira, kadto na kamo sa pistahan. Kung wala kamo himo, siraduin nyo lang, hambalon nyo lang nga may kadtuan kamo sa iban nga lugar. Pista subong, lipay-lipay, pagabuas, away-away. Amo na sa mga tiyanggi sa mga tiyanggi butangin nyo ang alam nyo, hindi pwede ka utang subong buwas lang. Sa mga tiyanggi na bala, hindi pwede ka utang subong buwas lang. Sa aton nga code, hindi ko magpadayon code kasi 28 viewers na lang kita. Hindi mo ta pwede makadaog sang 150 pesos. Mad Chocolate, ang pinakakulit nga DJ sa subong. Sang una, niwang subong boy una na. Number 1 radio station para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News FM. K5 News
Buzz FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! History Bio!